E dopo fa, se morì tua madre, quanto pensi che muore?